Zîb her maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Dîn îman û xalîman her niştiman Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Bihara Kurda xemla xwe berda, azara xiliz bi xweşî û derda. Li me dîmirin dijmin û neyar. Xweşiyê nabînin li vê jîna dijwar. Gulên dijminan li ezman zîzikî. Li canê Kurd geriya li Mihemed û Zekî. Heyrê Newrozê li me feryadê. Li Mihemed û Zekî û Silêman Agê. Bê mirad em çûn ji vê dara jînê. Her hatin şuştin di nav golên xwînê. Qêrîn û hawar bi nalîn û fîxan. Şehîd gazî kir li Ezîz Ferman. Newroz xistin me xwe dinemirîn e. Dilê min teze bi xem û xwîn e. Daka şehîda hêsir lehiyê. Şehîd mêvanê girê hilêniyê. Gorên wan bibenîn li pala çiyê. Bela çavê te nemîne li riyê. Bela çavê te nemîne li riyê. Diyarî name. Em silamet. Êvar baş temaşevanên hêja, cejna we pîroz be. Em şahiya Newrozê li gelê xwe pîroz dikin. Bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em şahiya cejna Newrozê li miletê xwe pîroz dikin. Belê Newroza me Newroza xweşiyê û azadiyê. Belê gelê min Gare em bînin li ser bûneyê adarê em bisekinin ku adara me cihê êş û azar û kêf û xweşiya me Kurda teva tê de dicivin. Narvîna Kurda ji aliyê xweşiyê û narvîna Kurda ji nexweşiyên wê na. Belê di yekê avdarê de barkirina Mele Mistefa Berzanî bavê mezin, di nehê avdarê de barkirina Nemir Mihemed Şêxo, Di duwazdeh Avdarê de raperîna Qamişlo, di dehê Avdarê de roja cilên Kurdî, di çardeh Avdarê de zayîna zayîna bavê mezin Berzanî, di şazdeh Avdarê de bûyera Helebça, di hîjdeh Adarê de dagirkirina Efrînê, di bîstê Avdarê de Hersî Mihemedê me got şehîd çûn û teqîna a Hisiça got êrîş hat xortên me û miletê me li Hisiça got bi bi dehan şehîd çûn û bi dehan jî birîndar man. Di 21 Avdarê de Newroza Azadiyê, 23 Adarê barkirina helbestvan Tîrêj, 24 Adarê şewata şewata zindana Hesekê. 25 ê Avdarê barkirina Îhsan Nûrî Paşa, 31 ê Avdarê darvekirina Şehîd Qadî Mihemed. Belê, belê temaşevanên hêja, ev bûyerên Adarê û bûyerên ji roja destpêka wê ta dawiya wê gelek hene belkî me nanîne ziman lê ê ku gilbîra me bûn ev me anîn ziman. Îro, îro bi rastî bûneyeke taybet e, bêranîneke taybet. Ku mêvanê me wê bi me re bin bêranîna çûna hersî pakrewanên me a Hersî Mihemeda. Belê wê ji malbata di Mihemeda wê îro bi me re amade bin. Malbata Mihemed Yehya û malbata Mihemed Zekî. Em bi xêrhatina mêvanê xwe dikin. Û bi xêr hatin malbata Mihemed Zekî ku îro ji wan bi me re be, dayika wî Selîma Hesen Seyîd Îsa, bavê wî Ebdella, bavê Zekî, xalê wî Îbrahîm, bavê Wail. Û bi xêr hatin. Ji malbata Mihemed Yehya wê xwişka wî Îlham Yehya wê bi me re be. Bi xêr hatî Îlham. Gelekî bixêr bibûrin li welatin li Qamişlo ne ku ge înternet li cem wana hinekî zeîf e. Belê em karin bi wer dest pê bikin li ser jiyana Hesî her du Mihemeda ku em bisekinin bi rastî Gelekî spas Îlham. Dilovaniya Xwedê li wa be, cihê wa bihuşt be. Bi rastî bi dilêşî em wa tînin bîra xwe îro bêranîna wa em tînin bîra xwe. Belê go bavê manî em karin dest pê bikin yan tê bi xêrhatina mêvanê xwe bikin ji ber mêvanê te jî me re be û em ê di do pêşkêşvan bin û mêvanê me Kerem Yûsif jî ew jî ana wê bigihê me di dema bê de. Mayka te girtî bavê manî mayka te girtî. Belê temaşevan hêja êvar baş. Gelekî spas Yusra Xan ser vê programa te ku her du malbatên şehîdan ji Qamişlo îro beşdar dibin ser Peyv TV. Navê xwe navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd ez xêratinê bo dikim. Ez hêvîdar im ku hûn şeveke xweş dûrî xemgîniyê em bi hev re derbas kin. Hunermendek mer heyî wê şev ew jî bi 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 êş û canên xwe bi hel bi hestên xwe mamoste Xêrdîn hinkî wilo kamera xwe rast bi bo em rê te bibînin ya gelkî baş be. Ez bijim gerek her û baş be ne? Wala jî serê te nexuyaye mamoste Xêredîn. Ew jî wê stranên ji mer ser pêşmerga û ser qehremanan, ser şehîdan û li ser welat û li ser Newrozê û ji mer bistirê hinkî şahiya têxe dilê gelê xwe. Xêredîn dikare silavekê bike em dixwazin xelkê me yê Qamişlo hinkî biaxivin dûra em ê li te vegerin baş e? Ser çava xem nake gelekî bixêr. Gelekî baş. Yusra kerem bike em ê têkevin backstage. Ji perdê tu mêvanê xwe bimînin dûra em ê yê hunermend vegerin. Fermo. Belê. Em dîsa xêratina we dikin. Bi rastî hevala me Ilham belkî pirsgirêka înternetê li welatin îro wê gelekî pirsgirêka înternetê li cem me wê wê hebe. Belê cazekî tu bi xêr hatî ez dixwazim ez pirsekê ji te bikim li ser jiyana şehîd. Cazekî dikare hinekî li ser jiyana Nemir Mihemed Zekî ji me re biştexile. Dikare piçkî bihata bi vir de bavê Zekî piçkî cazekî hata bi aliyê te de ji bo wêneyê wê sûretê bihata ber ekranê. Wala wek çi yanî ez Belê em dixwazin kî sûretê wê bi rastî înternet ji kê li cem li welat wek em zanin tim pirsgirêka wê heye. Belê baş e. Gelekî baş e. Belê fermo cazekî. Ez xêrandina we bişa dikim û ez jî eyda we pîroz dikim û hersa inşallah hûn selametî bikin eyd hûn nema êşa bibînin Rabbî. Wala ez li malê bûm ez meaşa dikir. Min zaroka hat goya dê wala layê apê me baz dide û dibê cawî re nebêjin. Hema wilo ket dilê min dim got keçê ne derbi zekî ketibe. Cîgeçka min got ya dê mama tişkî hat bê zekî min got wala hema ew. Me baz da me tiştik nedît çi bûyî çi bûyî got wala em nizanin. Got hema dibê sê sê hatine kuştin. Em nizanin. Me jî keçika xwe me baz da me tiştik fêm nekir ez vegergam bavê wana ne li malê bû li cemala hevalê xwe hûnê pêr ştexilîn got ka wer va dar bûyê. Em rabûn çûn, em giyan nîvê rê me me dûyê ma derd berdan û xelkê em vegerand me got wela mî her. Em giyan seyara kê me kir nekir seyarê em nebirin got ez nikarim ez newîrim. Xwedê niza bi çi hawî em her du giyanê misteşfa Ezîz Ferman ez em du em di kuxuyan birê dijî me dikana me bifetisa. Em giyan misteşfa Ezîz Ferman ez çûm ez daketim min dî gişa ez hema derba berdim ev du yadê veger ev du yadê min got Xwedê ez venagerim hema di nîvê wa de ez rûniştim. Du xorta hat piyê min got goya dê rabûyê derb bidim goya bo bera li derb bidim ku layê min di nava de gî. Ka ez ê herim min kir û nekir min xwe nedî ez min dî ez giyam hêwanê jî û min dî lawkê apê min rehmetiyê Osman li wê dekê digirî. Wextê ez çav lê kete wê qîr ji min çû û min xwe nema dît û nizam bê ca ez seyarê siwar kirim û ez anîm. Ji te gotin ji te gotin Mihemed Zekî. Û li min kom bûn û çî bûn geh digot nigê wî şikestî geh digot niza çi bûyî geh digot wextî bê malê heta Na ne berê gotin go go birîndar e. Ne go yanî temam bûye. Heta ez giya malê, ez giya malê jî Xwedê min nema xwedî. Saet 12 şevê ew anîn bavî hat ban min kir go vayî. Ez rabûm qey di navê dîsa li nîvê hewşê ketibûm. Min xwe nema dît. Textor li ser serê min çû re gurê min wana giş bi min ve bûn. Ez çav li çav li ewil dîsa nego mirî. Ez çav li Reşadê birê xwe ketim min hat hewşê û digiriya û min jî xwe nema dît. Xwedê bavê min bûbû wek dîna bi çolê ketibû Reşad wilo, Brehîm wilo, Mihemed wilo min giş hema bûbûn wek dîna. Heta ê min xwe nema dît heta sibê. Xwedê ca ez nizanim bê çi çêbû çi çênebû. Min tiştek nema dît. Belê, belê, belê cazekî. Ez ji Belê, bêhiş rehma ketim. Xwedê li wa be, belê, belê. Rehma Xwedê li wa be, bi rastî cê dilê şê ma tînin bîra xwe cê wa bihuşt be ew şehîdê Newrozê ne. Belê em ê bên ez dixwazim ji Ilham Yihya xwa Mihemed Yihya. Belê Ilham tu bi xêr hatî. Ilham dengê me tê te? İlham deng belkî dereng digiyê te, dengê min giya te dikaribî hinekî ser jiyana şehîd Mihemed Şer biştexile. Jî xêr hatî Rabbî. Spas. A a Yisra deng têm têm xweş têm. Ez disekinim ji bo deng bigê te ji ber deng zû nagiyê. Yisra dengê li ser jiyana şehîd Yisra ez Mihemed ne û ez xweşka Mihemed ya ez birê xwe ji min biçûktir û ez dijim Mihemed ji zarotiya wî na di ji roja bîr birbû Deng heye, dengê te tê me. Bes xwe gelekî nehejîn. Deng tê me Yisra, deng tê me xweşka Yisra. Hemed jiyana wî na ji zarotiya wî ji wextê gava got nih bîr birbû. Ez nego ez xweşka wî na ez ê bêjim ez ê bêzê qala birê xwe bikim. Hawîrdor, cîran, heval, dost tev di wîna nas dikin. Ji zarotiya xwe di dilûvan bû. Temam. Temam Yisra tamam. Bi zarotiya xwe di naskirî bû, Mihemed Dilûvan bû, Mervan bû, Çavnas bû. Yani ez ê bêjim çi ji te re Xwedê Yisra ez ê bê çi hema ez bêjim mero gotin fêde ez kuzan giran lê bi rastî û wextê gava bîr bir bû mezin bû xwe talibê xwendinê bû xwedê her kes jê xweş bû û ji xwendina xwe re miqate bû û diçû camiyê li mêja xwe miqate bû û bi xwedê em jê xweş bûn malbat jê xweş bû heval jê xweş bûn dost jê xweş bûn xweş bûn jê medrese jê xweş bû tu çi bixwazê jê xweş bûn Îsra. Belê, belê İlham dilevane xwe lê bixwedîne. Em zanin ku gi îro êşa we nih dibe bi barkirina wa û em zanin ku îro hûn çûn li ser gora wa jî ji ber bêranîna wa bû. Em zanin ku wê hinekî wê giranî li ser we hebe wê dilê we bi êş be. Em em ê hinkî bêhna xwe bêhnvedanê bidin te İlham em zanin qirka we tealê em ê herin cem malbata Mihemed Zekî. Belê em ê dixwazin em herin cem xalê wî Brehîm bavê Wael ji ber ew amede bû di dema gilwa reşandin te bi şehîd Mihemed Zekî re bû mamoste Brehîm. Belê. Pêra bi dikar ew ew bûyera hanê û ew êşa hanê û wextê li we reşandin û çawa reşandin dikarî nekê ji me ser biştexilin ser wê bîstkê. Em. Alem giş li devê deriyê mekteba awaz agirê Nîrozê çêkiribûn û du wek dawetê bû ji xwe direqisîn û kêf û şahî bû me dît sê seyareyê emin ji aliyê Hilêliyê hatin. Gihan rasta me qumbele avêtin û û û bi rişaşa rişandin. Û alem ji hevdû bela bû netîca gazê gaza ku avêtin gaza sarîn bû bê gaza çi bû avêtin. Û Xwedê me dî carekê piştî wilo piçikî ema xêzwêz bû goreva sê xurt li erdê ne. Me israf kirin me ji min dî bayek jê xwarziyê min e û her duê dî jî Hemed Yehya jî cîranê min e û ê dî jî Mihemed Mehmûd Husên ew jî bavî hevalê min e me hersî nas kirin. Belê. Belê. Dikar ji me bêje deng te xweşik tê me. Kar dikar berdewam bike temam bike ji me re bêje. Belê. Ser wê rojê tu ji me re biaxivi û ser wê bûyerê, ser wê dilêşiyê. We çawa çûn misteşfê? Erê wala me saf kirin misteşfê hikûmeta Sûrî misteşf tewiqand. Hûn çûn misteşfa ferman. Çûn belê wala me gihandin misteşfê. Doktor Ehmed Melle Xwedê jê razî be camêr hazir bû. Xwedê çend doktorê dî jî mutetewa hatin. Misteşfa Ezîz Ferman. Û piştre rabû bi rastî ez ez ser wa hazir bûm Şehîd Hemed Zekî û Şehîd Hemed Yehya ewana her du wefat kiribûn berî bigihên misteşfê jî we xalis bûn. Rehma Xwedê li wa be lê lê ê Hemed Mehmûd Hisên dinaliya me rabû xist emeliyata de Wala piştî demekê hindik rabû Textor Ehmed Mele derket got Xwedê ev fîşekê ku avêtin wa risasa xariq mutefecir e. Di nava wa tefeciriyê ew kuştin e. Erê wala. Piştre dengim tê te. Belê belê a. Bes telefonê dora xwe bigirin ji kerema were ji bo deng li hev venegere ya bera herin odakî dil ber Piştre mudir mentîqa min jê xwest Belê. Mena telefon tune ne. Ê de tamam belê. Me rabû mudir mentîqa re biştexilî min got tê dê min got cenaza bidime Müdür mentîqa cenaze nedan me. Em em rabû diriya camêrekî re em bi muhafiz re iştexilî. Muhafiz rabû got mer iştexilî got ev zarokê me nin û Xwedê giravî xeletak çêbûye û bera nebe Minayî neqeba me we çênebe û em ê em ê şehîdê we bidin we. Em vî awî heta saet 12 şevê Me rabû ji misteşfê hersî me derxistin û me herkê birin malê wan. Tamam. Belê belê. Belê belê saet xweş. İlham ez ê bêm ba te İlham çawa dengê min tê te belkî deng zû nere ji ber li Qamişlo ne înternet cem wana kêm e ez hinkî bisekinim heya dengê min bigihê we. İlham çawa ev gotina nexêrê, ev gaziya nexêrê ji wer hat? Hûn çawa we zanîbû gilayê we ê şehîd çûyê? Çawa ilm ji wer hat? Agahî çawa gihan we? Û mayka xwe vek İlham mayka te girtî deng. Deng li cem te girtî İlham dengê xwe vek. Dengê zû naya gihêwe ilham belê zênkî bisekin temaşevanên hêja zênkî tê bisekin heya dengê min bigê mêvanê me ji ber her du malbat jî li Qamişlo ne înternêt kêm e zû deng nagihê wana belê. Xweşka Îsra zêdî wilo Deng tê we, dengê min tê we. Deng hat, deng çêbû. Mayka te girtî bû. Deng tê? Belê, belê deng heye. Deng dernakeve. Biştexil bêj bêj belê. Xweşka Îsra dengê we tê bes dengê min tê we. Belê belê tê me. Dengê min heye. Deng heye deng xweşik tê me. Deng xweşik tê me. Pirsa te roja wextê go wextê hat xebera wî. Ê Îsra ez ê çi ji te re bêjim xebera wî na me haziriya xwe ji vê xeberê re rastî me nekiribû. Me haziriya xwe ji Newrozê ji derketina Newrozê ji şahiya Newrozê me dikir. A deng tê. Ya. Bi rastî me haziriya xwe ji şahiya Newrozê dikir û şehîd jî ji nih ji xwendina xwe hatibû li Reqa dixwend, talibê camia bû li Reqayê dixwend. Wextê gava daket bi dilkî xweş û bi kêf bû me heziriya Newrozê me bi hev re dikir me got malbat bi tevayî em ê derkevin Newrozê. Em ser wêna em bi hevdû re me em me dida û distand. Hemed ji mala xwe derket wê derkevê herê cem hevalê xwe. Derket ji malê hîn negihayî cê got hevalê wî na kêfê dikin rê hîn neqetandiye Ê ew wextê rejîm hat bê siwal û bê cewab û direşand Ê Hemed ew yek ji di nav wa de bû. Ê me me çilo gîha me Yisra me nizanîbû. Me haziriya xwe got min got me jêr nekiribû. Bala me çavê me rê bû got Hemed vegerê malê em haziriya şîva xwe dikin, em haziriya Newroza xwe dikin. Qet neketibû bala me de ino ilmê Hemed wê bê û ji dinyayê jiyana xwe wê bidê bi rastî. Ilmê lawkî bi camiyê bakir. Ez malê bûm û camî bakir walla cîrana me got ka çawa çi hey çi tune qamişo giş li bin guhê hevdû ket me got çawa çê bû ferman rabû bi ser miletê kurd rabû. Me çavê xwe gerand ilmê lawkê xeltika Selîma hat em çûn hazirî em çûn baliyê wa de em hatin hîn ilmê bi Hemedê me nehat em vegeriyan bi Hemed ne li malê bû. Em îca çawa çêbûn hevalî wana hatin pirsaniya wî nakirin wextê ketin pirsaniyê de bi rastî Em piçikî ketin hevdû de. Em ketin hevdû de ê me pirsî rabû ê ew ew cewaba nexêrê bû got roja got bi ser miletê kurdî bi ser malbata me hat û ev bû Yisra ma ez ê ji te re bê çi ew bû. Em nizanin em jî bên çi dilovaniya Xwedê li wa be. Bi rastî dilê me jî têş ilham cê cê malbat û wekî dî ew li aliyê bavê min wa ma min û çawa kirin çilo kirin ez vêna ez nema zanim. Bes inu go wa yê Mihemed me go ka çi bû yê go Mihemed birîndar e Mihemed di meşfê de ye. Erê xweşka Îsra ez ê ji te re bê çi welleh rojekî giran bû bi rastî giran bû ana go dibê qala wêna laşê merov pê re giran dibê. Ez nizanim bê ez ê ji te re ana ez ê çi ez ê bêjim ez yanî ene tê bê qey wek ana bû li ber çavê me bû hedes bû tê bê qey ana ana li ber çavê me çêbûbû. Erê welleh me heziriya xwe ji wê xeberê a nexweş a giran re me nekiribû me heziriya Newrozê bi rastî me kiribû. Giran bû Îsra çi qe ji te re bêjim giran bû wesf jê re nayê kirin. Belê, belê. Dilê me bi rastî ku em bêjin têşe û em em aneka em dixwazin bigihên herin cem bavê Zekî jî, bavê Mihemed Zekî. Temaşevanê hêja Mihemed Zekî me ji jêr digot Zekî belê bavê Zekî ez dixwazim ez bêm ba te. Bavê Zekî tu bêşê min giraniya wê gaziya nexêrê ku giştan hat. İlham dikaribe telefona mayka xwe bisekin heya bavê Zekî xelas ke ji ber deng ji cem te me vedigerin. Belê bavê Zekî fermo. Ser roja roja ke şehîd çû çawa elm giya we çawa we ew xebera nexêrê ew gaziya nexêrê çilo ji wer hat gotin we çi kir di wê şevê de dikare hinekî ji me ser wê wê rojê wê bûyera giran biştexile di bi ser we dihat. Walla wê rojê em bûn dost nexwe bûn harê bûn elm ji me re hat got keçika min bi mir ştexilî Henan mir ştexilî gola ya bot bê Zekî birîndar. Ez bi lez rabûm ez hatim. Ez hatim ez çûm. Ez û cawî navê je çûn. Em çûn ji dixanê û çikê me nema karîbû em herin. Me dixwest em bigihên misteşfê got misteşfê. Ez û cawî na bi zor me xwe gihand misteşfê. Me bi zor xwe gihand misteşfê qirka me şewitî û çavê me hêstir kirin û seyarek ji kêl me nedisekirî seyarek ji kê hema me digihandin misteşfê. Xwedê me xwe gihand misteşfê ala kulin. Em çûn gola her sîlvê de şehîd ketine. Em man li wê derê, em man nema ne cenazeyê me danima. Û lawkê Mehmûd yanî Xwedê bû go bihiştana go nîzam bihişta xwîn bigihê de wallah Xwedê bû wê lawik jî ew ê rabûbana. Îcar nehiştin heta ku alim bê xwînê jî bidê. Lawkê Mehmûd şiyar bû yanî erê derb xwaribû bes nezîf çêbûbû Xwedê Teala go Xira kir wê xira bike gor nehişt nîzam nehişt go bêr xwînê jî bidin. Bi Rûsya dihatine xelkê. Alemê hicûmî wa kir. Bi Rûsya hatine wana alemê her bela xwe ve nedikir. Miletê me gelkî jîr e. Miletê me xwe didê ber gulê di aliyê ê şerefê û namûsê ye miletê me. Û alem roja go me heta saet duwazdeh bi şev me anî. Duwazdeh bi şev dît go kes nema ew jî kê bi Bi wasta vir de wir de heta ku cenazeyê me danima. Bû sibe jikê mi îşê xwe jê neanî. Mi ehzab pê rabûn birin camiyê ê me û ê ê Yehya. Her du jikê me Xwedê milet derket me re ji cem camiyê heta bi cem mezel hemû milet bû me re. Miletê me gelkî wefadar e, miletê me gelkî baş e. Û înşallah Xwedê ji war nahêlê û heyfa me wê înşallah ji wa bêhêlanî û înşallah wê bêhêlanî û hatî hêlanî jî înşallah. Belê, belê. Belê bavê manî ez dibêjim hinekî bihînvedanek me daba her du malbatê her du şehîda. Te belê. Belê spas gelekî bi rastî ser saxî ji we teva re bavê Zekî xwişka Elham. Bêguman şehîdê we şehîdê miletê Kurd e, em gelkî pê xemgîn dibin. Lê belê Newroz wek ku hûn dizanin cejna şahiyê ye, cejna ji bîrkirina wa xemgîniya ye. Em ê em û we bi hev re stranekê ser pêşmerga em ê an jî şehîda ji mamoste Xêrdîn. Mamoste Xêrdîn eger tu hazir be ez ê te bînim ser ekranê. Mamoste Xêrdîn eger tu hazir be strana me ser şehîda tu bêjî gelekî baş be. Heta ku mamoste Xêrdîn hazir be ez dixwazim tiştekî derbarî meha Adarê bêjim. Ku meha Adarê bi xemgîniya xwe û şahiyê xwe tijî ye bi rastî ji bo miletê Kurd. Kerem bi. Belê. Ez bawer im mamoste Xêrdîn xwe hazir dike ji bo stranekê bêje. Belê dîroka Newrozê gelî camêra hûn dizanin, gelî temaşevanên hêja, ez hêvîdar im hûn tev li me guhdar dikin. Ji dema Împeratoriya Mîdya dema ku Kawa Hesinkar Dijî Ezdehak rabû. Ev metolojîya miletê Kurd e. Ev e 612 sal jiyana Îsa hatiye holê. Em wê rojê î heta îro ro em bi rengekî ji renga bi navê Newroz, roja nû, cejna netewa Kurd em pîroz dikin. Tiştekî dijî balkêş heye di bala me de bi rastî ku ev deh sal li ser şoreşa Sûrî derbas bûye wê demê em kesin serbixwe bûn. Rêveberiya Xweser gerek gelek qezenc ji vê meselê bigirtana û karîbûna xwedî li Newrozê derketana lê mixabin gelek tiştên nebaş di dema Vê Rêveberiya Xweser jî ji bo miletê Kurd û ji bo Newrozê taybet çêbû. Tiştekî cihê xemgîniyê bû. Tê bîra me xwişka Îsra û temaşevanên hêja dema Newrozê ku me li dar dixist li Qamişlo li hemî bajarên Kurdistana bi Rojava û her wekî di kêmanî Qamişlo li taxê Kudûrbeg Li Hilêliyê, Elteriyê, Zinûd, Tertab gelek bi rastî ciyên balkêş hebûn ku Newroz li wir çêdibûn, agirê Newrozê li dar dixistin û xelk. Pê şa dibûn û roja di an jî roj û şeva Newrozê wek îro. Xeyredîn eger tu hazir be ez derfet ji te re heye ez ê mayka te jî vekim. Xeyredîn tu dengê me dike? Belê ser çave kerem ke mamosta. A kerem bik derfet ya te yê got karibe stranekê ser şehîda ji me re bêje wê gelekî xweş be. Mamosta ez ê li ser şehîda jî bêjim, ez ê li ser pêşmerge bêjim, ez ê li ser xerîbiyê bêjim. Bes berî her tiştî min dixwest ez êvara bi xêr û xweşî bikim. Belê. Derfet ya te ye. Ez cejna Newrozê li gelê Kurd timamî pîroz kim seranserî dinyayê û cîhanê. Hêvîdar im sala 2021 saleke bi xêr û xweşî bê li ser gelê Kurd. Bijî Kurd, bijî Kurdistan. Strana min li ser pêşmerge ez diyarî pêşmergeyên qehreman dikim. Ew pêşmergeyê ku jiyana xwe yî rojane hemû dixine xizmeta karê kurdayetiyê de, xizmeta netewa kurdî. Ji ber wê yekê jî ez dixwazim stranekê diyarî pêşmergeyên qehreman bikim û diyarî malbatên şehîdê qehreman bikim. Tu her bijî. Fermo. Fermo. Thank you. Canê temen Canê xwe gurî dikir eşqê axa qemer Ew can û xwîna gomin da qelenê mafê qemer Ev carek tu dibêjî ba Kurdistana temer Pêşmergema, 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 pêşmergema. Pêşmergema, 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 pêşmergema. Xeyrekî roj tê hilatî li nav asmanê te me. Dar û bistê bê behiştê mal û semyanê te me. Ta hebim ez li cîhanê qurbana axa te me. Xem xorê axa welatî xem û pênûsa te me. Tu her bijî Kak Xeyruddîn, tu her bijî. Zanê Xeyruddîn ji kerema te re deng gelekî ne zelal bû. Cara bê ev musîqa karûka tu karê dîtîne gelekî xerab derdikeve. Yanî xelkê nivîsandibû got deng ne zelal li cem wa, deng ne safî ye. Ji kerema xwe re careke dîtir bê musîqa wê baştir bibe eger tu bistirê. Yesra ez derfetê didim te ez û Xeyruddînê te kem backstage. Belê gelekî spas gelekî spas ji bo mamoste Xêredîn û ji bo vê strana wî jî gelekî spas di belê em ê bên cem mêvanê xwe dîse belê Îlham bavê Zekî û ca Zekî û xalê wî na Brahîm Ebû Wail ku îro bi me re ne bi rastî em pê zanin dîse em dibêjin Cê giraniyê ku îro wek îro bêranîna zarokê wan e û li ber çavê wan e û nih ser gorê wan hatine ma we anîne ba xwe û hinekî pirsgirêka înternetê jî heye û deng jî heye deng zû nagihê wan a. Belê em herin cem malbata Mihemed Zekî. Bavê Zekî dikare tu ji me re bêje ji bo çi we di nefs we di wê rojê de zarokê xwe veneşartin we hiştin roja din. Dengê min tê te bavê Zekî. Ma ma me çilo veşêrin bi wilo bi diziyê me Ê Belê belê gelo gelo mala yani hîka can û sandin wer kir ji ber rengekî gelêrî derketin bi rengekî cemahîrî her du şehîd çûn goristana Hilêliyê. Yanî we di nefsa şevê de yek şehîd dibe yek di rê ber lovaniya Xwedê em bînin di nefsa di wê şevê de wan vedişêrin. Êwa we hişt sibehê. Gelo agahî bi war hebûn, dan û standin bi war hebûn ku bimînin heya milet bi war derkeve hinek bi war ştexilîn zelal bikin. Dan û standin Dêş qîbel partî ve ez neveşartiwana ew pêra bûn. Destê me derket. Ew pêra bûn. Min jî spart wa min nema îşê xwe jê anî ê me û ê mala Yehya. Belê internet ji cem bavê Zekî çû. Em Îlham em karin bên ba te em wek vê pirsê em ji te jî bikin Îlham dikarin ji me re biaxive ser şeva ku wan we wan hiştin ta sibê. Belê em pirsgirêka denginkê heye em lêborîn ji temaşevana dixwazin û temaşevanên hêja bi rastî em kêfxweş in ku hûn jî bi me re amade ne û hûn jî bi me re berdewam in. Belkî nizanim pirsên we hebin, belkî sersaxiyên we gelek hene ji malbatê şehîda re. Em kêfxweş in ku hûn bi me re ne. Belê Îlham heta ku dikare tu jî biaxive ji me re ji bo çi we jî di wê rojê de gelo hûn û mala bavê Zekî hûn hûn gihan hev şêwrek di nav we de hebû, partî giyan we ku bêne sibê yan milet doz kir hûn karin ji me re bêje nerîna xwe dibêje. Bê çi hebû di wê rojê de ji me re bidê xuyanî. Xweşka Yisra ew çawa çêbû? Wextê xebera Mihemed hat û şehadeta wî na xelas em gihan bawerîkê û Mihemed jiyana xwe da û ser destê rejîmê û wana derbas bûn jê ez ke xweşka wî na ez ser xwe dibêjim wî çaxî hay me ji malbatê tune bû. Em bi rastî li bin guhê hevdû ketibûn. Bes biryar ji cem me ji malbatê ez vê dibêjim û ji me a me a me û a bavê min û ca me ez dibêjim me got Hemed bi fîşekek bi erzanî çûyî em qebûl nakin qet Hemed bi erzanî bê bê beşartin. Ev biryara min î malbatê hîn ti kes ji xerî malbatê nehatî mala me. Ev a me yû hîn bi Hemed nanîni malê. Hemed li meşfê yî ev. Ev biryara me yî malbatê mala bavê min Hemed bi fîşekek erzanî çû Hemed bi erzanî nayê veşartin. Û dûrê wî hayê min jê tune yî ti kes îtîsalat çêbûyî di neqeba her du malbatat ev heya ana ez diaxivim jî ilmê min divê di tune yî. Biryar ji cem me bû ji malbatê bû me nedixwest birê me bi erzanî bê dan. Me da. Ji ber millet bi rengekî gilgirî bi rengekî yanî derdan dû hes û Mihemeda Qamişlo tev derket Newroz Newroza me roja Newroza me roja ku me bir goristana tê bîra me ku miletekî gelekî pir û bi xurtî û bi dilkî êş û bi dilkî xemgîn bi dû her du Mihemeda dê derketin. Rast e, xweşka Îsra, ez ji te re vê dibêjim ser gotina te pirsa te wextê gava ku biryar ji ku derket. Ez vê biryarê êm hayim ji meselen ji di têkiliya yani ez bêjim a partiya wele a hert û malbata ez vêna nabêjim. Ez ji te re dibêjim hîn şehîd li meşfê yî ev biryara me nî malbatê yî. Dû di çi çawa çêbûyî ez ji te dibê heta vê gavê ez nizanim. Bes roja wextê gava şehadeta nû Hemeda me bir ap Hemed Zekî û ap Hemed Yehya bû. Ez ji te re vêna bi zelalî ez dibêjim wî çaxî me li dinyayê tevdî bela bû, dinyayê tevdî xuya bû. Miletê Newroz hat sekinandin di tarîxa miletê Kurdî di Newroz nayê sekinandin. Bi rastî ez bejna xwe li ber miletê xwe ez ditewînim ke malbatek şehîd ke jinekî Kurd roja ku Mihemed cenazê wa çû şehîd ez bê qey Kurd li malê nema neşter bê Newroz hat sekinandin. Dinya ez ter bêjim zarok, mezin, biçûk tev dê li goristana şehîda bûn. Ez vêna ez ter bêjim bes eno pirsa te wextê biryar ji ku derket êm ez vê zanim bi vê. Zêdî wêna ez nizanim ez nikarim rajim bar. Belê. Belê bavê Zekî ew ew danûstandin belkî di nav wan de çêbû di nav wa û bavê te wa de çêbû tang û giyan hev ku her du şehîd bi hev re bi hev re wa birin goristana Hilêliyê. Bêhtir belkî agahî li cem bavê Mihemed hebûn. Belê ez dixwazim herim bala Mihemed Zekî, em bêjin bavê Mihemed her du Mihemed bûn, her sî Mihemed bûn, em lêborînê dixwazin me nikarîbû em bigihên malbata Mihemedê ê Sisiya. Em lêborînê hinekî dixwazin, me xwest em danûstandinê bi war jî bikin ew jî amade bin. Belê bavê ez herim cem xalê. Belê fermo. Belê Îlham bêj. İlham deng zû nagê İlham gelkî deng dereng digiyê dê. Em ê herin cem xalê Mihemed Tamam Zekî. Yusra na min got ev ê li ba min ser roja wêna ev bû li ba min bes çi hey li ba malbatê û di nav wana di çawa bûyê ev li cem tine belkî cem bavê Mihemed Zekî bêhtir evê. Belê belê bavê te dilovaniya Xwedê lê be ew jî çû ber dilovaniya Xwedê bêtir ew belkî di wê rojê de hûn dilbiêş bûn û bi bi şehîd daketibûn û wek giraniyekê bû tişkî ku ji nişkê bûyera û gotina ji nişkê bê gotin gelekî giran e wek em dizanin. Belê em herin cem xalê Mihemed Zekî ku karibe ji me bêje ne amade yê Brehîm bavê Wail bavê Zekî ne li cem we yê ew jî Em karin pirsek jê bikin ji ber ew bi wan çû meşfê amade bû. Bavê we li cem we yê. Dengê we qey girtî bavê çû. Xwedê çû malê. Çû ê de bela me dixwest ke ew jî wê ana wê gerek ji niha û çû malo. Ê belê bavê Zekî belê belê. Dikare tê hinekî ji ber biaxive li ser wê wê ew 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 çi hestê we bûn ew milet giş bû we rabû giş wek pêlê me dî wek pêlê behrê ku gidan dû her her du Mihemeda û we bir goristana Hilêliyê gelo dikare hinekî ji me re wê demê helwesta xwe hûn bidin xuyanî ji miletê Kurd Gelo miletê Kurd dema golo bi wer dan rê û bê bê sozekî hûn bi hev rê bidin û bê hûn van civîna me dît ku tiştik dibe em sozekî bi hev dibin. Lê miletê Kurd her dem di devê wilo di deverê wilo de wefadar e û her dem bi şehîda re yê û her dem bi wan derdikeve. Belê ez dixwazim ez bêjim. Ev gelê ku bi wer re bû hûn çi ji war dibêjin anaka? Gelê ku bi wer wefadar bû, bi şehîdê xwe re wefadar bû. Belê qey deng xuya yê nagihîşte. Ji wan a û miletê me Kurd tu zanê tu jî tu li vir maye û tu zanê ji ku dibê alî ku dibê ji aliyê şehîda ve wek miletê me Kurd tune yê ne ehzab û ne vir de û ne wir de ku ku şehîd ketine meselê de ehzab jî kê nema li ber tiştkî ne. Ew qeyse milet rabû bêyî ku ehzab jî kê rabin. Hemû miletê medenî bûn adî bûn. Ehzab li ba me li vê derê gotine me got ku hûn ê li ku veşêrin me got me li vir veşêrin hilêlî. Got hûn ê bibin got em ê pê rabin got pê rabin. Asil hûn in hûn çilo dikin asil hûn in. Ê me îca çûn cem bavê Mihemed neçûn em nizanim. Ez zanim li ji min wilo hat gotin û îca ez li vir bi xwe le bikîme û li wir ekîd hayê wî jî kê jê hebû heta ku her du ji camiyê pevre birin. Miletê me wefadar e. Ez gelkî memnûn wanan ez gelkî ji wan memnûn im û ez gelkî Yani miletê me gelek wefadar e wallah. Camêr in Xwedê mereman heta ku em konê xwe hilanî. Dinya ser me xerab bû. Yani miletê me gelkî wefadar e. Belê belê. Belê ji wer dema ku Mihemed şehîd çûn Çûna wa yî misteşfê û guhdana wa û ew tiştê bû. Êwa hûn negihan ser wa hûn neçûn misteşfê. Ez bêjim belkî nehiştin hûn derbas bin malbatê şehîda. Wa wan misteşfê nedîtine hûn negihan ser wana. Deng hinekî giran e belkî bi rastî pirsgirêka înternetê jî li welat em bi hêvî ne ku ge me karibe deng xweşik bigiyan da deng wextê ku xurt bigiya ba wê pêktir danûstandin wê xweştir baya. Belê bavê manî hetanî piçkî çareser karibe redê xwe pêşkêş bike. Ji ber Kerem jî birê de gerek ew jî dûr tevlî me bibe ji ber ew jî birîndar bû Persî Hemedar birîndar bû li meşfê ma û ew jî ew bûyer giş bi çavê xwe dît. Belê. Baş em ê stranekê bela hunermend Xêrdîn Birojmer bistirê heta ku înterneta bavê Zekî çê bibe. Mamosta Xêrdîn xêra xwe tembûr em dixwazin dengê tembûrê gelekî deng nehildayî be. Ji bo temaşevan li xwe bibînin. Çima qut dibê ez nizanim. Fermo Xêrdîn. Çima qut dibê ez nizanim. Deng safiye mamosta, deng safî tê bidin. Belê belê Xêrdîn kelem bik berdewam bik. Na na baş baş tu li Ewropayê înterneta te baş e. Ez vê stranê diyarî hemû dost û hevala dikim. Li seranserê dinyayê cîhanê bi taybet. Xwedê wek me ji te re got miletê me gelekî wefadar e. Belê deng neh digê cem. Piştî wê ez ê stranekê li ser cangoriyên şehîd ez ê bêjim ji awaz û xwe ji gotinê mamosta Mehmûd Biro. Ez di wê strana bi navê Şehîd ez diyarî hemû malbatên şehîda dikim li her çar parçeyê Kurdistanê. Ax ez dibêjim sebra dilê min Kurdistan. Ez dûr ketim. Axlo te nabîne. Sebra dile. Mal û dil û can fîda kir. Sebra dilê Kurdistan, sebra dilê. Gelê bira karoja ku ez bibim zava. Axlaw bibe. Ez pijare. Bendewar mam, bendewar mam. Şıkkım geri bira dil şikesti. Ez bîr nakim wan tehdîte û sîkan daran, ez bîr nakim gul çîçeka wan xebaran. Belê ez jî bîr nakim dost û biran, ez bîr nakim wan Wê xemla me wê şehiya me 21 Adar. Belê we ji bîr nakim. Ax lewan kanike wasika dara. Belê ez ji bîr nakim dost û bira, ez ji bîr nakim wan hevalan. Wê xemla me, wê şehiya me. İsmet ya Xêrdîn gelekî baş gotibêjî bê orgê bi org gelkî deng xerab derdikeve. Tembûrê tenê lê xwe baştir be. Baş baş. Tembûrê tenê lê xwe Bu iqa bide mi xelas. İqa bide ez. Gelek gazinê xelkê heyî dibêje deng nexweş ji aliyê te tê. Bêjim org nebe baştir e. Bê iqa. İqa jî ew e. Ew dibêje min gotê org bide. وعلى معهد. Avakî bi reng û xweş e, zelal û têtî û geş e. Bi ronahî û bi nexş e, îcar fîdaya pirreng e. Û heye xwîna te şehîd, lehengê Kurda ye şehîd. Heyrana te me ey şehîd, lehengê Kurda ye şehîd. Wey wey. Şehîd megî pir bi xweş e, delal û bi û geş e. Wey wey. Natirsî ji top û ber singa xwe diber bo ava kesk û sor û zer buhaya xwîna te şehîd. Tu natirsî ji top û ber singa xwe diber bo ava kesk û sor û zer buhaya xwîna te şehîd. Nabî teşbîr nabî şehîd, heyrana te me ey şehîd, lehengê Kurda ye şehîd, nabî teşbîr nabî şehîd, way way. Lehengê Kurda ye şehîd, nabî teşbîr nabî şehîd, way way. Sağ me sağ çe dike kopan Sağ me sağ çe dike belindi ruhi geçtike Gece xulban hişyar dike şobali düşmen pendike Uhaya xîna şehid lehenge Kurdaya şehid. Lehenge Kurdaya şehid hayrana te ey şehid. Tu her bijî, tu her bijî mamoste Xêrdîn gelekî deng li dinê be. Em derfetê bidin lîsta baş bû baş bû deng vê carê baştir bû bes hinekî ser bişxwe li ji bo sibe xêr dîsa tu mêvanê me yê gerek ji wilo xweştir be deng. Li baş em ê derfetê bidin Yisra û mêvanê wê ji Qamişlo em ê paş li hevdû vegerin. Yisra derfet Belê belê deng li dinyê bi bi rastî ya şehîd gelekî buhayî wek got em mijûl bûn bi strana wî. Belê em ê bên li cem nizanin deng ji ku tê xwezî zarok bêdan alî piçkî belê İlham em ê bên ba te dengê min zû nagê te İlham ez ên kîlo bêna xwe vedim bêna xwe ez fire dikim heyanî İlham tiştexile he dengê min digê Qamişlo. İlham dikarî nekî qala roja çilrojiya şehîd bike çilrojiya şehîd çêbû li devê deriyê we çêbû tê bîra min. Dikare hinekî ji me re heyanekî bavê Zekî Wabîn qala çilrojiya şehîd ji me re bike. Û İlham te piçkî xwe xistaya bo xuyanî bibaya suretê te İlham serê te di nêvîr jê bûye. Nêvîr çûye hinkî xwe daxîn yan telefona xwe hinkî bilind bike. Bi rastî Hinekî paş de her İlham ji bo te. Aha, çêbû. Hewlo baş e. Baş, tamam. Belê belê baş e gelekî baş e dikare hinekî ji me re biaxive ser roja çi roja wî em ê dor herin cem bavê Zekî ew jî kê bêje belê. Dê. Belê dikare hinekî ji me ser 40 rojiya wan biaxive 40 rojî li devê deriyê we çêbû kî pê rabû tu hinekî ji me re ser wê rojê te biştale. Tamamî sira roja çilê wîna berî wêna bi çevrokî bavê Faris Mişal Temo hat wî da ji me re got. Belê deng dereng digê Ilham mamoste Kerem em xêrat nate dikin got jî bi me re amade ye wek birîndarek ji wan bi şehîda re bû em xêrat nate dikin em ê aneka bi Ilham xelas ke em ê li te vegerin ji ber Ilham şûn deng zû nagê wana. Belê Ilham berdewam bik tika roja 40 rojiya wa tu ji me re bêje berdewam bik. Roja çiliyê wana xweşka Yisra berî wê bi çend rokî mamoste Mişal Mişal Temo hat wî xeber da me got wê çi li ber got wê li ber devê deriyê we bê me got bavê min jêr got ser sera û ser çava mala min ji roja got min bîr birî vekirî ji hemû partiya rû ji her kesî re û çawa ji çilê layê min re wê nevekirî bê ev biryara me bû mamoste Mişal hat me da. Piştî wê na eyna şeva ku wê bêjin bê sibeh wê çilê wana bê bi rastî ji alî rejîmê daxit li me hat kirin xweşka Îsra nizanim ev xeber in û hinek zanîbin hûn zanîbin hûn nizanîbin bes malbat bi rastî em ketin astekî gelekî teng de. Cêba we hat sekinî medrese miqabilî me yî derbasî malê nebûn şandin dû bavê min. Şandin dû bavê min ku go ji xêra Xwedê re go te çilê wana te li ber devê deriyê xwe çê nekiraya. Wan sisêne bera li cem devê deriyê yekî waney dîbana li enu hûnê tedeyê piştî çilê wana wê bibûrê jî hûnê tedeyê bibînin. Ji ber ku enu her du birayê min ê dî jî nih xericî bûn. Xwendina xwe xelas kiribûn ji xwe re digeriyan enu dewam bikin. Got bine wê tehde bivê û heta enu me tehdîd jî kirin bi birê me jî got wê bikişînin eskeriya dewletê yek xelas kiribû yek wê bikişînin. Bavê me kişandin. Bavê me hat got la va wilo ji min re dibêjin dext hat û cêba em li dewlê û wana û hatin ber medreseyê sekinîn. Got hûn dibê çi? Rabû xortê me rabû gotin got çawa got ya bo heger tewzîf ji bo xwîna Mihemed a dewletê bi dest me kevê me tewzîfa dewletê me navê. Destê xwe li erdê xistin got çilê birê me divê ber devê deriyê me bê û me tewzîfa dewletê me navê. Xort birin û anîn me biryar got me got me biryar dayî partiya wê çilê birê me li ber devê derî bê. Ev aste me ji destê dewletê û hatin devê deriyê me derbas nebûn û ev bi zelalî ji me re gotin. Bi Xwedê me me temenê wê na me me da bi rastî me temenê wê da zarokê me dûrî tewzîfê ketin û em man rûniştîn malê bes serbilindayî çilê birê me li ber devê deriyê me çêbû. Partî bi tevayî hatin û miletê Kurd jî teqsîr nekirin hatin û bi xweşkayî bi serbilindayî derbas bû. Belê. Belê em ê mêvanê me Kerem Yûsif ew jî amade bû di wê bûyera giran de, di wê roja giran de, roja ku Hersê Mihemed şehîd çûn ew jî wek birîndarekî di wê rojê de bû. Belê mamoste Kerem tu bi xêr hatî. Merhaba bixêr ser çavan gelekî bixêr ser çavan. Gelekî bixêr gelekî bixêr. Belê gelekî bixêr belê Kerem te jî amade bû û te jî ew ew êş dît û dilê te jî êşiya û bi rastî me dît wêneyê te di nav şehîda de dema ku min lê nerî min got belkî tu wilo radayî bû min got tu jî şehîdekî ji wana yî bi rastî dema min dît tu bê hiş bû di nav wa de û rahiştin te û tu birin dûrgova sax te jî tu jî êşiya di wê rojê de lê em em temenê dirêj ji te dixwazin. Em temenê dirêj te dixwazin û em sersaxiyê ji malbatê wan şehîdar dixwazin. Belê ez dibêjim Kerem di carî belkî reşandin çêbû di wê rojê de ne gor agahî germ gor dengê ku hatin me. Yan carekê tenê bû. Ana ew xwe reşandin ew bi mesela gulebarandinê yani destpê kirin ew bêhtirî carekê didwa li wê deverê çûn dihatin. Cara. Hatin ez xwe nehazirim yani ez jî gor tiştê ez ez hazirim bes lê çi bû ez giya malê mixradim xwe min dixwest ez deynim yani ez û Sîpan birayê te hevra bûn wextê dirêj gelekî hevra bûn û xortên dîn hevalên hev hev dora bûn bû deqê talî êk em ê yani em bes min dixwest miradê xwe deynim malê ji nav wana ji nav wana em ê deqê talî bin em ê be Miherek radê xwe deyma haziriyê xwe talî dikin ji bo xatirê haziriyê xwe talî dikin ji bo xatirê em bo dibên vegerin herin em bo dibên bêjin tekem nav xelkê tevî wan bin wê dikê. Tiştê çêbû di di wek dibê di kêlîkê talî de ew bû ez haziriya xwe dikir ez derkevim dît Heval me û di nav wa sîpan ji min lê xist dibê kerem û dibê dinya xerab bû. Tiştek kirim leza xwe kir ez bazdim serim bi alî cada Amûdê çawa dibe. Xelk bi alî malê xwe bazdan ez bi xwe bi alî gidî bazdam ez bi alî cada Amûdê bazdam. Ez giyan belkî dibê yani tenê bêjin belkî dor 100 metro man ke ez bigihim wir Min dît xelk bêtir leza xwe dikirin bi alî malê vegerin ez min leza xwe bêtir kir ke ez bi alî kolana giştî yanî cada am a Amûdê ez bigihim wê dekê. Ji nifşkê din dît ez em xwe yanî hewl da ez xwe bavêjim aliyê cadeyê yanî aliyê gitî ji bo fîşek ma fîşek neyên me. Mero bawer nakin û fîşek heyî mero bawer nakin wê li me keve gelek tiştên hene di hundirê nefsa mero de yani bi zehmetin ki mero baweriyê bike wê wilo çê bin. Ev yek ji wa bû. Leza xwe da ez bazdim ji şike dibî tiştekî wilo gelek gelek zehmet yani derbas dibe. Hesiyan fîşek min ket bes bawer nekir yani ne. Xwedî tu erdê me ez kêlîkî min xwedê neyên serê ti kesî bi carekê yani çiqas mirov bêj bê zehmet e zehmetî hew di ser wê re heye el erdê min rastî em guman kir ez mirîm yani ji ber wek wek tiştekî oksijîna mirov a di hundirê qirkê di şewa diş bişew qirka te de yani hala wilo hebû Ew tiştek wek em bêjin. Gaz jî bavêtibûn Kerem gaz jî wextê li we şandibûn ji ber kê. Ez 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 ne behsa wê gazê dikim. Gaz yani Ez ê belkî tu birîndar bû di wê demê de gaz jî reşandin ji bo milet neyê we îsaf neke bê ji bo çi bû ez nizam ez han bêhna gazê jî hebû gelekî. Ez wek min ji te got êm ez ez tiştê êg ew yani em em yani me haziriyê xwe ku min got ez Ser mesela haziriya wan ez gelekî venagerim yanî ji ber me berî wê yanî plana me yanî gelek wek divê yanî taxa em mesela Newrozê wana em wek divê wêneya bikişînin ser cada Amûdê dîsa me vîdeo bikişînin min wir wek dîlanekê li dar vekin ev ev tiştêk hebûn bes tiştin hebûn duê rojê di bi rastî Nîşanin bûn belkî ji min ekser xwe wek kes diştexil ne ser tiştekî dî wek kes ez dibêjim belkî nîşan hebûn ku rojek talî di jiyana min de ye nîşanek wilo yani gelek tiştin derbas dibûn mesela min xwarinek ca xwestibû ji zû de ez hatim mal min dît ew xwarin çêkiriye mêvan hebûn min dixwest wa bîn ji zû de min dît ewana hatinin xelkin hebûn kesek di kesin hebûn ji zû di bende wa bûm Em bi hev re neştexilî bûn di wê deqê çê yanî wê rojê gelek gelek tiştin çê bûn wek min got yanî di wê rojê derbas bûn bi min re ez ketim erdê de wek min got êm ew deqa ez ketim erdê de min guman kir wek bê ez mirî me min xwe nerîm ka destê xwe biherikînim yani ka sebê destê me wezayê destê min çawa ye min dît wa hereketê de heye Tiştek nema ket bala min de. Nemaz nema were destê xwe bidim serê xwe jî. Tenê wilo ket bala min ez bazdim malê û xatir ji ehlê xwe bixwazim, serî dija xwe bixwazim berî de ez yanî rih here ji ber zan pê pîşek li min ketiye. Zan pê a. Ez bazdam ez giyam belkî sed sest metro ez belkî wilo bazdam xwe hisiyam el deverê pêşiya konekî eza bûm ê mala ecmo bû ma xwedê lê be. Ez ketim erdê de û xorta wek dibê destê wa sax bi gelek ji wana ez naxwazim yek bi yek bes nav gelek bûn di wek dibê êg alîkarî mir kirin min birim nexweşxanê nav di mesela Ferhad hebû Îvan gelek gelek xortê me yanî êg wana gim birim nexweşxanê a ferman ez behsa wê dikim. Li wir jî guman hebûn û ez mirîm yani. Ji ber bawer nedikirin kes fişek serî ketî sax. Min birin yani hazirî dibû min xorfa miriya. Diktor min çaxê hatin dibê deqa talî berî gezerim xorfê destê xwe dan ser ser yani wê nabdan nerîn dît û ez sax im yani guna min derbas nekin xorfê. Mal ilm ez nav wana de bûm ê şehîd ketibûm nav Mihemed awa de bûm ez ez xwe di xorfa wa de bûm gor mir tê gotin yani. Li gor me dît Kerem vîdeo heye me nexwest em pêşî li bo malbata Mihemed hazir in me nexwest em pêşî me dawî bê li vîdeo heye çawa tu li erdê yê û çawa destê xwe didin te dibêjin derb serê wî ketiye û dibêjin ev sax e wextê dema gogê te dibin. Wek min got yani ev derbas dibin tiştin belkî pişt wêna yani ana tiştek talî ez bêjim yani بالنسبة cem belkî hinek ji wê êşê sivik bû deqa ez bêjim yani jin dextor ji min got ku em nikarin te benç bikin nikarin te texdîr bikin em muttarin wek dibê li ser hişê xwe yê û em ji te serê te bidirûn yani ku divê tu bihemilînî belkî ez bi yani ne ew çend qêrîniyek derbas bûn piçik İtalya êşekê hat بس li malê Hepsê Mihemedê di taliya wê êşê nehat yanî rehma Xwedê li wa bi ciyê wa cinet bi ez dawa wekê ez hêviya hertim xurtbûnê û rehetbûnê ji malbatê war dixwazim. Ez hêvî dikim ciyê wa cinet bi û inşallah wek dibê dawiya xema bû dawiya êşa bi di malbatê wa de. Sê xortin bi rastî hebûna wa di wî temenê handana wî sê malbatin hebana sê malbatin dî li Rojavayê Kurdistanê zêde bana sê malbatin xewn way mezin bûn kesin destpêka emrê xwe de bûn yanî Ekîd ew jî ne tiştekî ji ber xwe yî mesela sê kesin gi şehîd ketin her sê heb navê Mihemed in. Hêvî dikin wek dibê em bêhtir wana bîr bînin di rojin wek ana di di yanî herdem di dişê me de bin sax bin. Belê belê ji bîra min larin. Belê Kerem ew kesê ter birîndar te kes wan nas dikir gelek birîndar ter hebûn di meşfa ferman de. Tên bîra te tiştek. Ana Min ser got yanî ez xwe ne ne li ser hişê xwe me ez nikarîbûm biştexim. Piştî hişê te hat serê te yanî birîndarê we wezanî bûn we te nedî te tişt yanî belkî bîra te. Ez bi xwe yanî min jî di vîdeo dîtî yanî min nedîtî çi bûyî tenê min piştî wê di vîdeo dîtî yani wek hûn zanin tev çar birîndar hebûn û sê şehîd hebûn yani. Li gor vîdeo bû, li gor vîdeo belkî geleka zû yan çûn deverin din yan zû negiyan meşfê yan zarokê xwe li malê jî em nizanim ez zanim wextê ku gula hat û gelek wê çûbana dibêjin ew keymon'a ku li wir amade bû kişe xwe avêt pişt keymonê. Belê Kerem em Em dixwazin hinkî herin cem saeta te xweş ser van tiştê ku te got û em ser em em temenekî dirêj te dixwazin. Tu dibêjî dilê min têşenekî dema tu dibêjî min got qey ez çûm û ew tiştên ku wilo ji nişkê ve di wê rojê de bi te çêbûn. Em dixwazin herin kî cem bavê Zekî jî em pirs bikin jê. Bavê Zekî dikare hinekî qala çilrojiya wa ji me re bike ew çilrojiya wa yê gogê li devê deriyê mala Mihemedî Hiya we çêkir. Belê înterneta te hema ez bêjim çû belkî înterneta wî na çû û înterneta Ilham jî çû Ilham daket. Kerem ana tişt nayê bîra te wê derkê di nayê bîra te ku nîzam hebû û û wextê xwîn dibêjî şehîda lazim bûn û nehiştin bidin ê li gor agahî giyan me em nehazir bûn bes di bûyerê de bû. Tiştin wilo hebû. Ana êm ez karim yani ez çawa ser bêjim ez ser cehda am im. Me haziriya xwe kirî me xortar me gişa yani me soz bi hev re dayî wek dibê em ê dor 20 deqê di nîv saet dimê hevdu bibînin. Ez vegeriyam mal telefon ji min hat ez dîsa vegeriyam me berî yani min dît xelk derbasî îşareyê dibin ew kolana me yani ser a me bi xwe yani eva ajer bêjin a xwe ew ê cehda hanikê bi nav dikin. Xelk derbas bûn wêna û ez jî ez min bes min dixwest xwe bigihînim serê yanî kolana giştî cada am û ez karibim vîdeokê bikişînim. Em nizanim ne nakev bala mirov wek wek mirov wek insan in û wê ez ê bimirim ez ê fîşek li min kev yanî û mirov li ser vê yanî tiştek belkî ji bal Xwedê em li ser vê tiştê hanikê dijîn yanî ji ber mesela mirinê hetin bala me de yan bala me de bi. Yani ana bê kesê çi kesê dirin şerekî nake bala wa de wê bimirin. Yani got pê zanî bana bimirin yani kes nake bû şerê hanikê. Ez bi xwe jî yek ji wan kesê ew hest min re bûn û ez na namirim yani. Tiştê wek miştir got yani ji wan bûn ana pişt wê de hin tiştên dî hem malbat ji min diştexilin yani ez xwe wek miştir got yani ez baş xwîn ji min çûye ez ne ser şê xwe min tenê ez belkî di saet sê saet piştî bûyerê hatim ser şê xwe çaxa emelî berî çê berî emelî çê bi ez pê zanim ji min nûçe hatin gotin yani çi çê dibi çê nab tenê ez Karim bêjim te li malbata min yanî ne birakîm hat girtin ew çima hatî girtin ji ber mesela nediştin derbas bibin nediştin xwînê bidin rabûn wek dibê polîsa xistin wê çaxê dibrayê me û ji wê çaxê yanî birakîm ket hepsê de ji ber polîs xistibû li şirtê êlwedekê xistibû û birakî min dî bo roja piştî rojkê di dua derket ew jî Sûrî derket ji bo xatirê mesela yanî ew jî girêdayî bûyerê bûbû ji ber navî hatibû gotin lê yanî wî di deqê talî de bû û di saetê talî de bû karîbû ji Sûrî derkeve. Wekî dî mesela tiştê hayim jê heyî mesela ji min re tê gotin yanî piştî wê hêdî hêdî yanî saetê ê gistêm serê şê xwe û xatin gizir pişî digê malê. Mesela kesên dixwestin xwînê bên xwîna xwe bidin yanî ev tiştek bi rastî di kêm di jiyanê derbas dibe çilo sîstemek yan rejîmek yanî xelkê dikuje ev yek a di dua nahêlê xwîn bigiye wana yani yek ji mesela Muhammed ne eger belkî ez nizanim belkî giş yani eger xwîn deqa xweş rast dikiya bawa eger xweşik hatibana dermankirin mualecekirin ameliyat kirin ne ez fêm dikim fîşekin hebûn wek bê teqin ya fîşekê jê mutefecir ne Teriyolojî belkî hêvî hebûne yani lê mixabin yani nexweşxane hat dorpêçkirin hat hîsabkirin ev bi xwe ev bi xwe wek dibê nîşanin Rastî tiştên wilo kêm meriv bawer dike di jiyanê derbas dibin. Zehmet e gelek gelek yanî wek divê em bêjin tesewur bikin tiştekî wilo di jiyanê çawa derbas dibin. Milete ew dê hikûmet yan rejîmek xelkê xwe ji bo çi kuştî û çawa yanî piştî wê ez ser gelek tişta diqevêzim ber ew rojên belkî nisbê cem min Dişê min gelekî dirêj mane. Yani heta em dema piştî min bên dawa xwe rakin yani esas wer gotin kesin em nizanin kî ne çûn cem qadî min dawê rakin em ê ew dawa dibê ka hûn tesewirîn kî ne yani. Vîdyo cem wan heye siyare ye û dibêne ev kesin ne girêdayîn me ne kesin em xwe nizanin kî ne yani ji bo xatirê li ser wana neyê hesab yani ew kuştina wan kê nekeve stê wana de Yani min ser sê tişt gotin ji ter ewel jî çawa pîşeka tavê dua çawa birîndar yani nehên xwîn bigiye û nehên mualece bibin. Asisiya yani ev melefê hanikê wilo girêdayî vekirî hiştin ti kes berpirsyar jê nehiştin li cem wana ne gil em bêjin cem xelkê yan cem wek dibê civaka navnetewî ya mujtema dewelî ne Mixabin yani di welatek wilo em derbas bûn ew ne carekê yani ez xwe kes diştexilim yani 2004 de belkî xwedêm strand yani nizanim ser çarik yani çirika bû yani sewaniya bû ez jî dîsa wê fîşek min ketiba belkî wê çaxê singê de bû vê mantiqa hin keşver heta vir tenê yekî hevalkî me di hundirê melebê de dibêm dehf li min xist û fîşek nefsa wê deqê yani nefsa wê wan kêlîka di min daxist fîşek dîsa li dîwarê melebê ket ev yek ji wa bû di sala 2007 li Hilêliyê bûn yani wê derketin xwe nîşandanekê de wê çaxê bi xwe jî dîsa fîşek li me hatin reşandin di 2011 de yani em dîsa em dît fîşek rûbirûyê fîşekan yani qederek belkî ez xelas bû me yani bi kes ne ez zakira xwe bi hişê xwe xelas nebûm bi carekê re bi dostê xwe xelas nebûm a em hêvî dikin yani demê yek bên derbas bin ser xelkê me rojava xelkek yani gelek gelek wek dibê dayê yani em sê behsa sê malbata dikin di rojekê de yani gişehîd ma çêbûn yani tiştekî ne hindik e sê malbatin bi kêf diwanad yani heta demek dirêj heta roja îro jî belkî zehmet çaxa gek ji malekê her yani. Gelekî zehmet e û rojekî giran bû belê belê rojekî giran bû. Em dixwazin em herin cem Ilham jî va hazire em pirsek me maye a dawî ma her du malbatê her du şehîdan karibin û kerem tê me re ji bo gotina xwe dawî dûr bêje û em karibin dûr em hunermendê xwe jî em dûr pêşkêş bikin. Ilham roja bêranîna wa wextê sala wa got qediya. Dikarînekî ji me qala sala wa bike Di dema rejîmê de we çilo bêranînê we divejandin, we çilo ehya dikirin? Pirsgirêka înternetê heye li cem malbatê her du Hemeda. Bavê manî malbata Mihemed Zekî jî amade be. Aha. Ilham dengê min giya te. Rastî xweşka Îsra ça bû me pir zehmetî me dît. We we dema hûn diçûn astengî ji wer çê nedikirin rejîmê dema hûn çûn ser gora wa. A dengê te xweş giham xweşka Îsra temam. Ew zehmetî çawa xweşka Îsra ew çi qesî ez ji te qala zehmetiyê bikim pir zehmet bû. Tu diçû tu derbas bû sala xwe sala wextê me got bîranîna wî na em ê herin. Hîn me got berî got kes bigihê hevdû em malbat em pêşî me got em ê herin. Em çûn hima tiştek got çav nebînin însan nebînê. Got wê derê giş tewiqandine. Giş şirtayîne, esker in, tewiqandine, rê girtine, nahêlin ku em herin bîranînê, em herin ser mezelê şehîdê xwe û bîranîna wa em bikin. Erê wele zehmetî pir bû bi rastî û ê ku xwest min di aliyê çolê re bi rastî derbas bûn û wekî dî bi rastî pir zehmet bû. Erê wela Îsra pir pir zehmet bû. Belê İlham, belê bi rastî ev înterneta ku kêm bû, me dixwest înternet hebû bêhtir agahî hebin, bêhtir danûstandin hebin. Ana em û birayê min Kerem em wilo deng deng hebû bes li her du Hemeda mixabin xwezî înternet wilo heba bêhtir me karî wek Kerem ku got çawa karîbû van tiştê ku gotin bigihîne bigihîne me. Me dixwest ku wilo li ba we jî hebaya lê înternet kêm bû. Bavê Zekî gotin kî tey dawî hebe tu bêje ji bo gemê herin wê hunermendê me îcabera qe dûre strana xwe bêje. Gotina dawî li cem we tişke îcazekî gi biştexile. Can Hemed Zekî gotinek li cem wê hebe gi bêj gotina dawî. Wallah em spasiya we dikin û saeta we xweş û rehma Xwedê li dê û bavê we û Xwedê Xwedê we biwefqêne inşallah û saeta we xweş û wa cazekî Saeta we xweş û em gelekî ji we memnûn in û gelekî kêfa me we anî yanî we hişt bi em wilo bîranîna we jî şîna bikin yanî gelekî em we şa bûn saeta we gişa xweş û mala we gişa ava Hetê ku hûn hev re bin hûn saeta we gişa xweş. Spas bavê maniyê derfet bibûrin belkî me derfeta hunermendê xwe me hinekî bir. Belê spas ji bo her du malbatan merheba Kerem tu bi xêr hatî mayka te girtiye gelekî baş bû ew şehadata ya ku te da. Bi rastî gerek ev bûyerên xemgînî ye ku li serê miletê me hatin kirin bên tewsîqkirin, bên nivîsandin ji bo dîrokê jî û ji bo me wek Kurdên Rojava. Kek Xeyridîn ez ê mayka te vekim derfeta te heye ana tu stranekê dua bêje. Bawer min stranek te ser Newrozê hebû wê gelekî xweş bû ku tu wê strana ser Newrozê bêjî. Wext wextê min pay nîv saet derbas bû mamosta gereka berî nîv saetê ez ji weşanê jî xilas bûbane ji ber me soz dabû camêr nedî em elesas em wara beşdar bibin ji ber wê yekê jî ez lêborînê ji we dixwazim lê ez karim stranekê bêjim bi dawî bikim yek stran yan jî mewarekî ji wer bêjin ser vê xemgîniya van dayikê şehîda ku amade bûne û li we bûne mêhvan em sersaxiyê ji malbatê şehîda dixwazin dubare û dilovaniya Xwedê li wan şehîda bê cihê we bihişta rengîn bê û em xêrhatina mêvanê we dubare careke dî em xêrhatina wa jî dikin xweşika Îsra û Mamosta Ebdulbaqî ku ev derfeta hewe da me. Lê dikarim yek stran ez ê weke bêje bi xemgînî li gorî programê me. Programê me îşev hemû xemgînî bû em mecbûr in xemgînî bêjin. Yanî em kêf û xemgînî bi hev re ez bêjim zor e. Ji ber wê yekê ez ê yek stranê ji we re bêjim û ez ê dawî bikim û ez ê herim ji ber ku me soz dabû camêr nedî jî em bên bara beşdar bibin. Baş gelekî spas Xeyerdîn ji bîra me sibe tu me re be. Vê ser navî çi ye? Ay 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 Firman rabul bahawar Düşmün fetime ve grihare وزي قورك جلورك خرجك وزي كبرك دم بسي تحسي شغالك مج مزرعك كتمتر بخيتك وتويدر كشم بين مركب بيت دمرك خمرك يا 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 لوري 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 جاني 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 من ديتنا كلو دربو كسرين دي دنيا لوري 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 Ay, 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 ay. Geli havalahu mecnun gazdemek Verbi zore siri zore ما چه فرق دنابا دو کزا حکومتی ناوا دیار بکر و اگر موشد گلی هوالان هیدی و میل و لاچی خوی سرنایا یا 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 دلوری گلی هوالان زرم رو به سیبه دولت خود سیبه دایه هیا یا یا لوری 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 لوری. Cuni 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 Min dîtine kul û derd û keserên vê dünyayê Hey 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 Tu her bijî mamoste Xêrdîn deng li dinê bê gelkî xweş bû. Bi xêr sibe ez hez dikim tu dîsa beşdar bibe bi şeva Newrozê an jî roja Newrozê. Bes tiştek heye Xêrdîn te gelek têqeniyatên musîqa te fikar anîn ji ber vî awî deng di û distîne. Nizam înternetê gerek jî berguh kir cem te Berguhk hebin wê gelekî baş bin. Sibe dixwazim tu baş Sibe sibe vê mihawele tu weke dibêje dîrek zindî laptopê de ne zindî çêbikin. Bi rastî yanî grûp muzîk wê bi rengekî xweşik hezir kiribû, tiştekî baş bi hezir kiribû. Bes mixabin deng wextê digê wilo qîj qîj çêdibe, deng zelal nabe. Ji ber vê yekê jî em ji bo weşana bi rastî gelek dost û heval û camêrê weke wan me dawet dikin. Em ji ber mesela teknîka înternêt hinekî problem hene, em ji ber wê dernakevin, ne ji ber tiştekî. Lê nexwe em gelek kêfxweş in ku ev derfet we da me û em kêfxweş in ku hûn me guhdar dikin û em jî di xizmeta gelê xwe de ne inşallah û em hêvîdar in û tim serkeftî bin. Belê tu birakê ezîz e xêr bî. Ha, em ê têkilê bi hev re bikin. Spas gelekî bo te û ji bo beşdarbûna te. Xwedê ji te razî be. Wey sabe gelek spas ez lêborînê ji we dixwazim hêvîdar im hûn dilê xwe negirin ji ber me soz dabû camêra dî me tertîbatê xwe li xwe hevdû çêkiribûn. Ji ber wê yekê ji derfet çênebû yanî ji wextê me gelek çû bi rastî. Em hêvîdar in hûn dilê xwe negirin. Tamam, na na sibe na sibe tu mêvanê me yî, sibe tu mêvanê me bî çaxê te bigirin. Çend çavên gelekî xêrê te be. Şevek xweş be, silav û rêz. Bo te û mêvanê te û xweşkayê te. Gelekî spas ji bo te jî mamoste Xêredîn û ji bo amadebûna te. Rastî em bi kêfxweş bûn bi van Stranê te ku te îro ji me re gotin stranê xemgîniyê bûn rast e lê sibe roja azadiyê yê roja xweşiyê yê roja Newrozê yê wê bêhtir belkî hûn ê karibin bêhtir xweşî hûn ê karibin bistirên îro xemgînî hinekî di bernameya me de hebû ji ber dakê şehîda û malbatê şehîda amade bûn û Kerem jî dilê me êşand dema ku qala bûyera xwe dema ku anî ziman tiştek ku bi serê wî hat. Gelekî spas ji bo te mamoste Xêredîn. Birayê Kerem jî dikin. Em gelek kêfxweş in bi rastî jî em tiştek xemgînî yanî em bêjin nebêjin mirov êşe hevalê xwe dostê xwe dihsihê lê em çiqas birîna wî zehmet be jî ew êşa ku em pê dihsihin nabe weke êşa ku ew pê dihsihê û êşa ku wî dîtî. Lê tevî wilo jî em sersaxiyê ji malbatê şehîdan dixwazin û em dibêjin dilovaniya Xwedê li we be, cihê we behişta rengîn be û em hemû li ser vê rêka hene lê yek tişt min dixwest ez bêjim heger insan rihek kurdewarî li cem hebe ekîd wê derê ber çavê xwe girtin, kuştin, talankirin, wêrankirin yanî ev tiştek 100% pêşa insanê kurd e. Ev penaberiya me jî sedî dikare bê got sebeba wê kurdayetî ye. Ne hema wilo ji xwe de tê. Lê ev ne tiştekî xerîb e. Gerek e li ser insanê kurd kuştin û girtin ne tiştek wilo xerîb e yanî mufacee bê ji tê re. Madem tu kurd î fe ekî tê were kuştin yan tê birîndar bê yan tê were kuştin yan tê ji welatê xwe koçber bê li gorî daxwaza dijmin û dagirkeran. Ev tiştek tebîî ye 100%. Ez hêvîdar im ku em li nasnameya xwe ya kurdî xwedî derkevin û li gorî îmkaniyet û derfetê xwe em di xizmeta çand û hunera kurdî de bin. Li gel silav û rêz ji bo te û mêvanê te û hemû dost û hevala û şeveke dî inşallah em bi we re berdewam bin. Xwedê hêz. Spas gelekî û be mamoste Xêrdîn. Şev xweş. Baş e Yusra ez jî derfeta xwe bixwazim ji te tu mêvanê xwe li hev. Mêvanê min jî gotinê dawî mane dixwazim bêjim. Ilham dengê min digiyê te gotina dawî tu bêje gotina te dawî gehebe. Enterneta Ilham îro enterneta her du mêvanê me wilo bûn. Zû deng jî nagê wa. Ilham çû Kerem dikare tu gotina xwe dawî tu bêje ji bo gem birgramê xwe bi dawî bikin. Bi rastî pirsgirêka enternetê gelekî gelekî îro hebû û ji ber Qamişlo bûn û dengê me xweşik nedigiya wan. Belê fermo Kerem. Belê ez dibêjim tiştek Rojava çêbûye yani li ser dirêjahiya va salên dirêj gelekî. Miletek hêjayê bigihê daxwazê xwe, miletek hêjayê bigihê xewnê xwe. Tevî gelek cara wilo mirov gid hindirê yanî gelek kêşeyên siyasî de be mirov bawer dike, mirov mirov ti carî nagê, mirov xemgîn dibe, ji rewşa ê gelek derbas dibin. Lê ez hêvî dikim yanî demek nêzîk de ev miletê hankê li gor hejmara xwe yî hindik li hemberî parçeyên diyê Kurdistanê û xewnê xwe yî mezin hêvî dikim dema bê bigên daxwazê xwe bigên xewnê xwe wek her miletekî karibin aram azad bijîn hêviya min ew e. Gelekî spas, gelekî spas ji bo te, gelekî spas ji ji bo amadebûna te bû te bi me re bû û ji bo wan zanyariyê ku te gotin û ew bûyera ku çêbû ew giraniya ku çêbû em em nizan bê em ê çi navî lê bikin di wê roja nexweş de ew şeva reş ku bi ser we derbas bû û te jî ew giranî dît gelekî spas ji bo te û ji bo amadebûna te em ê Îlham gotina te dawî jî hebe dibêje. Deng zû nagihê Îlham. Deng zû nagihê Îlham. Belkî dengê me negihayê belê. Dawî spas ji we hemû karê û dejna Newrozê li hemû miletê Kurd pîroz dikim û li we jî û li malbatê şehîdê xwe jî û sersaxî. Ilham internet ji cem çû em jî temaşevanên hêja em bi dawiya xeleka xwe hatin em lêborînê dixwazin bi rastî ne bi destê me dema ku em dibînin ku pirsgirêka internetê li welat heye em gelekî spasiya we dikin dema ku hûn bi merman em spasiya van sersaxiyê we dikin ku we sersaxî û cejna Newrozê li miletê Kurd tevî pîroz be. û em ê bi xatir ji we bixwazin ta xeleka me bê ji rûpelê jiyanê em hêvînê ku hûn bînin di xêr û xweşiyê de em bi rastî gelekî spasiya hevala me Fedwa Husên dikim kontrolê digo îro ma bi mer alîkar û spasiya malbata her du Hemeda dikim û spasiya birayê xwe Kerem dikim Ku îro bi me re ew jî amade bûn û spasiya mamoste Xêredîn dikim, hunermendê Kurd, ku ew jî îro tev bi me re bûn. Bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em spasiya temaşevana jî dikin û teva dikin û şeva we ma xweş. Baş.